Nos ta awe na Marriott den Grand Ballroom. Nos tin nos Biba Bida Expo 2022. Biba Bida ta un programa di Cruz Cora pa varios aña caba, specialmente pa nos adultonan mayor, riba 65 aña. Y awe nos tin nos expo cu eigenlijk nos a haci chikito aña pasa. Door di COVID nos a keda haci mas chikito cu solamente charla. E concepto di awe ta por fin un logro pa nos, paso nos a logra haci un expo manera cu nos tabata premira y nos tabata wak hopi aña. Cu ta bou di un dak, ofrece nos grandinan charlanan interesante. Nos tin charlanan henter dia, cada pas un ora. Plus paden nos tin 5 instancia cu ta traha pa nos adultonan mayor na Aruba. Varios organisacion cu ta duna un servicio, un curso, cualkier tipo di producto cu nan tin pa nos adultonan mayor, nos a invita nan awe pa nan por expone nan mes den nos ballroom. Nan ta contesta pregunta, ofrece nan servicionan. Tambe nos tin dos commercial booth den nos hal awe den foyer. Nos tin workshops paden, dus movecion fisico tambe ta tuma lugar awe, dus tur cos bou un dak pa nos adultonan mayor. Kico ta bunita pa wak, nos apenas a keda cla awe mainta y nos e foyer di Marriott su ballroom tabata yen. Hendenan para, anto nos tatin cuarto pa nuebe y e cos ta cuminsa 10 or. Hendenan cu tabata yegando, ansioso pa tur loke ta bay tin awe, ta increibel y ta yena nos hopi cu satisfaccion. Pa por wak nos por duna nan esaki, esey ta mustra cu tin necesidad pa informacion y actividad pa e grupo aki. Y e charlanan, jammer genoeg, tin tanto capacidad den sala, tur ta yen. Cu nos tin cu mane bisa hende sorry, bo tin cu warda un rato pasobra tin un charla den progreso y anto despues e otro horario bo por bin. Hendenan ta echt contento awe y nan ta super amazing pasobra mi ta wak tambe cu mientras cu e charlanan ta pasando aya banda cu tin lugar pa 100 hende, aki den e ballroom principal na mesanan tambe tin hende constant, so mi tin un idea cu nos ta pasando over di nos capacidad awe, pero nos ta purba di ahusta aki aya unda cu por pa nos por ricibi tur hende. Bon, esaki ta di 10 or pa 4 or, nan por bin y bay na momento cu nan kier. Por tal loke nos ta bay haci ta spreid uit mas cu espacio meimei di e charlanan, pa asina por tin hopi mas un seccion di Q&A pa haci pregunta. Pasobra awor aki pa nos bay cu nos schedule, nos ta skipping un parti hopi importante, aunke cu awor aki tin un lapso di tempo cu por, dus e ta varia, pero nos lo tin cu, esaki tin cu bira algo anual, mi ta haña sigur sigur pa wak loke nos a maak mee awe, sigur.